ko, wari ka pa magsinder, o wari ka pa Man Mana. na. Ano ka Basta sa niya pag pasbuhan. Sender pamati daw. Basta daw, Kaya naman versado. karap. Kiwari ka kabati. Basta daw, versado. Pasmado. Alams na. Bood. Kundi ni ka nalang magbiling at takloban ng trabaho, Eric. Hingan diri pwede. Ginlukatan na ako yung ticket ni Bini. Makarawod kung diri ako magpadayo ng Manila. Linlin, ayaw na pag-ulang-ulanga kung preparado na ito nga tanan hit paglakat it imo ba na. Diri daw ko na ito maupa itsukat iton. Anakon nay, diri mahirayo. Kada mo doon iton pwede niya sularin trabaho. Anong? SOM no. Tatay no. Pero magtatawa. Tatay. Buta na. Anay, pa. Oray pa. Ge. Sige. Pwede niya sularin trabaho? Kada mo doon iton pwede niya sularin trabaho? Ito nga magpapahirayo ka't di masawa. Sige. Kada mo doon iton pwede niya sularin trabaho? Ito nga pagpahirayo kay ti masawa, Eric. Upayagod nga diri. Haluan hindi na ron kung madto ka na Manila. Ana nalalot ka mo. Ano ba nga linurong tay? Ginahuna-huna ko lat iyo kaupayan nga duwa. Bago pa lang nga ka mo nga mag-asawa. Mahibubulag ka na ta. Ay bubulag ka na ito. Bago pa lang nga ka mo lat iyo huna-huna ko lat iyo kaupayan nga duwa. Bago pa lang nga ka mo nga mag-asawa. Mahibubulag ka na tim umagad. Amo. Amo. Sorry. Bubulag pa lang nga ka mo nga mag-asawa. May bubulag ka nit amon umagad. O sa bagay, hililin na ito na amon anak yan ang andirin na ikaw. Basta ko na adto ka na ha. Ayaw ka nga limot nga may nakaasawa nga nagulat termi diniha imo. Ano ni kuan? Ayaw. Ayaw. Oh. Ayaw la ito night. Ayaw ka nga limot nga may nakaasawa nga nagulat termi diniha imo. Ayaw na iton nay, tay. Diri man niya napawarit iya gusto. Mahalay ka baraka. Pero di man ako magpapadarae mo. Gusto ko. May nakita tiro kung magkabibi na kita nga duwa. Kairo man na akong asawa. Nag-uusahan laya dito balay. Unta. Sumigi na lang kung iya karuyag nga dito na lang ko takluban ng piling trabaho. Pero mag-ano man ako. Anin ako Manila. Naku, ramanlot ko umuli pa ako. Sobra pala nga niya ako bulan din eh. Hoy! Ha? Yatis ka daw, Bini. Napakalas ka man, dida. Uy, kanina pa ako sige tawag kayo mo ha. As na nga dumawap na lang kayo mo. Oh, Naagtok ka man liwat dida. Bagad pa rin kalawaray mo kalugaring. ha? Kuan, Bini. Eric, hikita lang nga duha itong magkilala din niya atong trabaho. Kung nag-una-una kahit itong imo bilin dito atong bungto, hikalimti itong kita ato dito. Kaya ano kita Manila. Salit pagtrabaho na lang kita. Kailangan trabaho man Ama, ako. kaya agad kayo. Oo. Ano eh. Guilt cuts it. Ama, kaya agad kayo. Na, salit pagtrabaho na lang kita. Trabaho na lang kita. Kailangan trabaho man ako. Anak kayo, oo. Natrabaho pero itong di mo una-una. Wala din eh. Siguro, nagpipinan una-una kakanlinlin niya ito probinsya. Ano? Hindi mo asawa ba? Bini, amo balita.
Maaram ka man nga, bago pala kami nga mag-asawa tapos gimbayaan ko dayon. Oo. Pero para yung duwa ini nga yung pagtrabaho niya na. Salit antusing nga, ani kita yan ha. Wala ito na mo una-una. Ang importante, makagpadara kayong kwarta para si mana iya. Ay, oo ngayon. Ha? Pagdali, yung papatawag ka ni Foreman, yung bibiling ka niya. Ha? Ginbibiling ako? Hingan, adahay mo itong desisyon kay asawa ka. Imo maliwat gintugutan. Sayop ka gihapon. Hagi, kay mapirit-piritin paglakat. Mensiring niya, para man daw hamon do ito niya paglakat. Ang makatiro kami. Maaram ka man nga duha pala kami kabulan nga nagtitimpo. Haroy, nga kasugaran niyo nga duha. Ambot man nga ni kun makapagudbay yahay mo. Aniya paglakat. Bangin, waray ada. Hagi ka man. Mahimo pa ito niya diri. Natural ano. Pero gusto ko na nga ni nga magburod ako. Ngayon magkanak na kami ni Eric. Pero naihan na ito nga panahon ano. Nga waray ka mahiagom hito nga luto asya. Baga naaawalugod ako kay imo day. Muupay ka pa kay may maabot. Ngan huro laton pag-abot itong takna. Hi ako? Hay, waray god. Ambot, ano, gintagan man ako yung sugarin nga nawong nirainay ngan itay. Age, ngan itay. May nakita Ngan ito. itay. Ano, gintay, waray god. Ambot, kung kaya nga gintagan man ako yung sugarin nga nawong nirainay ngan itay. Feeling ko, may nakita nga nga lalaki akon. Baga nali kay dayon. Asus ka man gintamoy. Agi. Gintamoy. Asus ka man gintamoy. Kay akon. Nga nga lalaki akon. Baga nali kay dayon. Asus ka man Asus. Baga nali kay dayon. Asus ka man. Gintamay mo na natin mo kalugaringon. O sige na. Trabaho na kita. Baka kita makita nit atong bisor. Ano ini? Ano akon sili? Akon sili? Ay, anak kong cellphone nag-ring. Kitaon ko daw. Bangin ni Eric na ini. Uy, iya Goodman. Hello, mahal! Hello, mahal. Kumusta ka na, Dida? Eric, mahal. Musta ka na? Saan ka man mauli? Mahal. Maram ka bang mamingaw ng duro ha imo, Eric? Mahal, ilublanay kita ha. Maaram ka man nga, dire pala kumaya di diha akong trabaho. Ay, oo ngayon, mahal. Nagpadara na lot ako ha imo. Ilublad to. 3 kilad to, mahal. Pero sunod nga si mahal, bangin durod ako na kay permi kami may overtime.
Ada mahal, salamat ha. Paghirotit imulawas nila permi. Maarang ka man nga gusto ko magka-baby na kita. Pag uli mo nga di. Sige mahal, kung makauli na ako nga da, di rin ako mabalik pa nga niya Manila. Ada na lang akong magbibiling trabaho. Makuring ngayon mahal, yan mahirayo ko mo. Pinaantos ko la didi. Ay, Pasag nila mahal, makatirok-tirok nga niya ako didi. Mauli ako dayon. Insisiguro ko ito mo nga, di rin ako na kumapahirayo pa mo mahal. unta Eric. Gusto ko aani ka la permi akong sapit. It's Sabado, pagpadara ko, palitin yero, ngan plywood para kusina mahala, para maliwanag na to. Kulit akon. Rap, nawara lugod. Mapasulugod. Malagi. Kanina, nakadiha ako na nangin. Bagan sa'yo pa man. Ako taga din nga ako nasawa. Maabog ko pag Doro. Di ko nang sasayop. Asawa man ito ni Tol Eric eh. Kaya nagpapaktas di pa ka may gawasan. Bagin masol na yung trabaho. Maupigot por may nilawas na ako ni pag. Pero may ako ano, nagmimilaw? Nagmimilaw ito? Oo, nagmimilaw ba? Titilam-tilam. Titilam-tilam. Ano, pero may ako. Maupigot por may nilawas na ako ni pag. Pero may ako nagmimilaw ay Guwari din ito na akong manghod. Uy, ugot man. Pwede ada. Mag-live-in pa man lang kami nga ni Leslie. Hindi rin kami kasal. Ano daw lakon na? Pwede ada kay wala man din ito na akong manghod. Magdadali ako. Kuya Randolph, damo ko na salamat ha. Wala problema. Pinaurahan ko dito na ako ni paggamahusay. Ako nga naman, hiwotol. Dili pa ba mauli? Baga, maihin naman tiya dito Manila. Mauli man daw ya kung makatirok-tirok na hiya dito, kuya. Oo ngayon. Happy itong ko ikaw niya nito na yung pag-uli para makatipid kayo itong pamasahe. Ay, ayaw na la, kuya, makaraw da imo. Magkukommute na la ko niyan. Stilan ka man good. Ayun, nakamuda ako na. Magbugti naman kami ni Eric. Magbugti. Ayaw kang pagkadi. Ako ni. Ako na. Stilan ka man good. Ayun, nakamuda ako na. Magbugto man kami nga ni Eric eh. Ayoko na nga ibang tao para mo.
Kung magkinanglang kahin mga panggastos, bubuligan ko ikaw para iton akon manghod linlin. Oh, Kuya Randolph? Oh? Oh. Na ito. Buligan ko ikaw para iton akon manghod linlin. Kuya Randolph? Les. Kuya Randolph? Malakad ka na liwat, Randolph? Overtime ako yan na trabaho. Ano ka ba? Gusto mo na nga makasal na kita? Oo. Maihan na ako nga naghihinulat hiton nga kasal. Ito, maamoy to. Nagtitirok ako yan na. Ako rin maninwari kita basta-basta itong Ginoo sa ring paman. Di rin kita tatagan ng grasya. Paya-baya ha, Randolph. Sige ton imo overtime. Waray ko lugod upo din hiton kape. Randolph, nahadlok ako kung nag-uusaan ako din eh. Pastilan ka, mangkod. Ada maler na ato ni Rani. Guliat na kadna kung may dahumaraw ay mo. Ikaw, pero mula ako gintito no yaw, Randolph. Joke lang. Joke lang rin. Ano ka ginina raw? Di ako harawon. Nakapagod Ano naman pala. lang kung baga mapanusay na. Yaw, Randolph. Ako gintito no yaw, Randolph. Joke lang. Bala-bala ito. Bala-bala. Iotro na akong kay natawag ko. May dahumaraw ay mo. May dahumaraw ay mo. Ikaw, pirmi mula ako gintitinuyaw, Randolph. Joke lang to. O hala na, sige na. Kay makakaon na ako. Huwag sa lumakat. Partner. Hello ba? Oh, ano daw? Di mo sakit. Ha? Duha na kasi manang wari ka susunod na trabaho. Bini, di na ko maharam.
Ginresitahan mo lang akong doktor. Kaya ikaw, dog, makusog ka nga na sigarilyo. Gisin niya kung ikaw balitaw nga unda nga na iton. Dili ka natuod. Pero may ka pa man hindi biniling ni boss kung kano nga waray ka makasunod. Ada, nasa rin nalot ako iya nga may damo pa sakit. Bine, ginunahunang ko ito na ako nasawa. Kaya na oray makapadaraya. Bisan nga ditawag, di rin ako nakatawag. Ikaw man let di rin natawag ay ano man, palodan natin mo cellphone. Ha? Palodan ta? Ayaw na, ayaw. Yan, ano to na ako ni Rason, kanlinlin kung tumawag ako, iya. Mamayda ko sakit. Asya nga diri ako nakapadara, iyang kwarta. Sugat. Kaya naman ngayon, sumatit tinuod mo kahimtang din eh. Kuya Randolph, makaaraw da imo. Nga na yung kawada ako na. Magbugto kami nga ni Eric. Yan. Mag-inom kita yan ha. Nagpapalit na ako. Inin kuya, may da ko sulod, buwas bangin ako magmuot. Ayaw ka ba ka? Kung dumiri ka na, ako nalat mainom ito na. Ayaw lang pagdoro. Sige na. Kuhanat na yung mo kuhat lamisa. Pagkabulig ito nito niyo mo panggastos din eh. Nasa rin ka man na ako nga mahatulo na kasi man na nga wari na tatawag ka mo Eric nga na wari na magpapadarahin kwarta. Kung di rilay mo kuya, di rin ako masigi pagkarawat din eh. Naagod bang gud ako imo. Nakikinom ka akon kuya. Di ba, nasa rin ka nga overtime mo yan na trabaho? Nataymin man lang dito. Uy, Ate Leslie, maaram yan nga ani ka? Ayaw na doon na apa, ayaw na. Maramad to nga ato kaya na trabaho nga na. Ayaw pag sumatay nga napakanikay mo yan ha. Yan nagtagay kita nga doon. Kuya Randolph, pakaniun ko lugod nani ng tatay para may danaton iba nga katangka. Ayaw na lang ito na. Bangin pa kita kulahang ulugod. Hala kuya, di rin pa malakoy ara. Uminumin makahurubo. Okay. Ikaw mahubog ka. Da katurog na kadlangan. Ako, mauliliwat ako. Problema ba ito na? Basta na akong saringay mo. Kung magkikinanglan kahin pang gastos, ayaw ka awad pagsaring ako na. Oh. Boss! Boss! Adi na ito niya mo gisugo account. Uy, adi na ako ng suko. Ay. Oh, sige na, ikaw. Inom na. Aramay mo din eh. Kuya, malipong natakon udo. Sakto na ako. Makaturog na ako kuya. Imnani din ako sa katagay. Kaman, pahuway na. Kay ini nga, sila, sa linlot nga na may botilya. Ini nga, doha ka botilya. Ako na laton mag-uubos yun eh. Sige kuya. Na. Sige kuya. Makaturog na ako. Sige. Nasang pito na lang yan kung mauli na ako. Bahala na Lene. Natukso na ako. Mingaw na mo na kwarto ni Linlin. Naimuho ka na siguro na ako ni Pag. Bahala na Lene. Linlin. Ayaw. Linlin. Partner,
Linlin. Partner, ano ka? Partner, itatawag mo lang ni mo asawa. Uy, ano natataboy mo? Partner. Ano? Naginap ako na ako ng asawa. Malain, Bini. Malain, God. Ano nga malain, Eric? Ano? Magkot na nga na. Sige, para. Bagan may danan. Banginan fan 1 la. Fan 4. Diri ko lang ito nakaputang. Diri ba labot iton full iton fan. May naman itong numberan mo 1, 2, 3, 4. Love somebody to love somebody the way I love you. Bini. Partner, ano ba ni mo nainupan? Ganun di masawa? Kumurahab ka pagod kanina. Unta, diri matinuod, Bini. Diri lunta. Uy, ka man na tao ka. Papakyan na akong maraot ba ni mo inop? Diri ka manaya kan. Ano nga nito, Eric? Mas mabuhay pa. Tutulog na lang kita pagbalik. Pipiraw ka ito. Masulod ka pa naman buwas, di ba? Oo. O sige na, patulog na. Kabalik na rin itong usang nga inop. Sige, makaturog na lang ako. Malain na ako nakitaan akong inom. Kung tinuod man ito, hilinlin. May gingkakailawas ng lalaki. Pero ang lalaki, hindi na ko maklaro niyan ako. Pero ano naman lang ang karusiko na ito? May dabar to kamaturan. May dabar. Pagod ako din mo lawas. Kuya, ayaw iton. Uli na, makaturog na ako. Kuya. Ano ka ba? Ayaw iton. Ano ko ba? Ay, kuya man na yun. Diri ka ang imadok. Ayaw ka para ka. Nini pa kayo kay kunin din. Mahal mo ko nga. Wow ka na suko din nga puta ka. Kabalin mo rin man din akong mangwad. Sige na. Doon sige na, tali ako din ako ninakaw. Doon sige na. Ayun, katuro. Ayun, pagkaturo ako. Totoo ko, nanay. Sige na. Ayaw iton. Ayaw, kuya. Kasama na. Sige na. Ayaw, kuya. Bangin. Kuya. Kuya, ayaw. Kuya, ano? Sabar na. Kuya. Sabar na. Yung kuya mo na. Sabar na. Sabar na. Kuya. Kuya, ayaw yan. Nahadlok ako. Ayaw ka lang. Pakikita mo sa tanira tatay nga nanay. Naawad ako. Ayaw ka lang. Ayaw ka Ani lang. Eric, bugto iya.
Diri. Diri. Ako ito bala. Ay, ako yung mana ko. Ano sa ba? Dire nagpapadara mo yung di ba? Ipapabayang ka na niya. Di na tumabalik ka na lugar. Di na tumabalik ka na Eric. Sulit. Ayun, pagdiri-diri pa. Dire. Kuya! Kuya! Ako! Ano? Sugad? Sugad an... Anay. Nahitabo ito iyo? Ha? Oo. Problema ko nga niya na sobra na bulan nga wari ako aabuta. Bangin burod ako. Kinuo ko uday. Kero nga sumigi ka man. Bugtoy ito ni mo bana. Ngan ba'y asawa pagod. Ngan ano naman na ito kung baka sabot ti Eric. Dagko na iton, sayop. Baka sabot ti Eric. Ano naman na ito kung baka sabot ti Eric. Dako ito nga samok yan na day. Siya nga li. Naunaw ka na ugangan. Pero ba't maliwat ko kaya ano na nagpadara man ako itong tukso. Ay, Diyos ko. Ay, hindi ko mapapasalot akong kalugaringon. Kada ako niya kaarawdan. Rin. Rosana. Adire, adire. Iya, ito lagi. Lawas ako, ano nga rato. Kaya kanil, ako matlin mo din. Ay, Rosana ngayon. Kada ako niya kaarawdan, Rosana. Iyo mo lagi, pita, diretso. Oh, Magaan ako, mahal Ako makasabot na, Eric. ako Oh. pa ini. Ako niya kaarawdan, Rosana. Mag-aano ako. Lin? Bangin may baroy, Eric. Mag-aano ako. Di rin ako, Randolph. Masamunay ni nga aton pagtempo. Ayaw, God. Nag-overtime man ako. Dili ka man nato da ako. Sapa! Mula ko giniinuwat. Maaram ako. May damo babae. Nabahuan na da. Ha? Nabuhaan ko yung pusoy. Nababahuan ko. Malang to. Nabahuan. Hala, antura ko mada t-shirt. Mayakan. Maaram ako. Nabuhaan ko. Mula ko giniinuwat. Maaram ako nga may damo babae. Nabuhaan. Inuwat? Wala ko giniinuwat. Maaram ako nga may damo babae. Nababahuan ko ito na imot t-shirt. Randolph, di na ko pwede magsayo. Imula ako giniinuwat. Mas maupay pa nga magbulag kita. Ngan magmahimyang ito na aton buho. Akong buot. Bubot. Agri, nakaturog pa. Magbulag kita. Mas maupay pa nga magbulag kita. Para magmahimyang ito na atkon buot. Diri naman gani kita. Okay, diri man gani kita. Di naman nga nagkakasal, malakat ako. Ito na atkon buot. Diri man
nga ni kita kasal. Salit malakat ako. Leslie! Leslie! Ito na akong kapot. Leslie! Iwas din ako nagyan. Maarga ko! Di rin ako imo! Puro naman lang ani saa diton imo akon. Tapos, di rin ka pa kontento? Ito na akon kinbubuhat? Dito na lang ito di mo babae. Kunhen uman niton! Mauli ka, Eric? Unta, boss. Bakasyon la. Pero kung makakabalik ka, balik tayo. Kung di rin man, dito na lang kita hatakloban pagkita. Tatawagan ko ikaw. Maaram ka, Eric. Kalugod gad nga, mabaya ka hininga ibo trabaho. Lakot akong pagtapod ha ibo. Pero ha akong pagkita ha ibo. Bagal may dada ko nga rason kung kay ano nga mauli ka man nga tuhalete. Asya nga ni, boss. Ano? Nakigbulag ka ni mo asawa nga nakig-asawa ka kan Linden? Naliluson ka na ba't imong pangutok nga animal ka? Nay. Nay, bulag na kami nga ni Leslie. Nga mahal ko yung Linlin. Animal ka! Wari ka ba magunahuna nga itong imo manghod? Asya't asawa ni Linden? Traitor ka nga pugturan doon! Baliwon ka! Pero nay, maihin nga waray uuli Eric eh. Gimpabayan na niya itong i-asawa. Salit ako itong mga suporta. Itong mga kakulangan ni Eric para niya. Maluwad pa matiod nga imo mga rason, Randolph! Usak ka nga traitor nga, bugto! Ngan may barungan ni mo tatay, sigurado nga di malilipay. Waray ka kalunit, kaluoy. Ay, sigurado nga di malilipay. Waray ka kaluoy ton imo manghod. Gintrayduran mo hiya. Ano ini nga kalurungan ni Mulinlen? Nay, hindi ko tinuyo. Pasilo ako. Diri mo tinuyo, pero inuging ka. Waray mo pugin imo kalugaringon. Gisisa ko ba ko ni Kuya kwarto, Nay? Wari ko sala. Kintukso ako niya. Kintukso ako niya. Maaram ka muna nga mahal ko, Eric. Mahal? Kung mahal mo, Eric, diri ka magsusugad na iya. Ano naman ako may baro ato? Linlinda ko ini nga samok. Waray mo ba ito una-una, ah? Pero, Nay, puro na ko kan Kuya Rando. Pasilo ako niyo. Pasilo ako. Alam to ka ako na batian. Tinuod ba to? Ha? Diri na ako maaram kung mag-aano ako doon ato. Kaya nung nga naitabo man din eh. Badaw na ako niya karoon na hapon. Kaya nung ka, wari ka man maglikay, Linlin. Randolph! Randolph pa kaninaw! Randolph! Tay! Kaya na tay? Ay, Donato! Donato, usan na ito! Pakalim niya itong pamilya. Nakakatabay ka ni imong manghod. Nga, Eric, ha? Tay! Nay, maulin lang ako mas bate. Hindi na ako magulat pa kan Eric. Ano? Ngayak na ako niya mga magsakit. Hindi na ako makakabato na iya. Ay, pagsukmat. Okay lang ito. Kakabato na ako niya mga magsakit. Yan pagsukmat. Hindi na ako makakabato na iya. Ayaw. Linlin, ayaw ito pagbuhata. Ano man ako? Mahal ko ikaw.
Dagat niya yung kalugaringon, Randolph, ha? Pagkarawag ka. Kalurungan. Ha? Kalurungan. Dagat niya. Mahal ko ikaw. Unda nga ito kayo mo kalurungan, Randolph. Magkarawag ka. Nay! Tay! Maupay kaya nila ka mo. Wala man tao dito balay. Hay nilinlin, Nay, tay. Anak, pahang ko po ako. Nay. Kinakauli ka na. Ah, Anay, ano ka gumasa ka man? nagkasakit ko na ko dito sa Manila, Nay. Oh, tay. Kaya nung ganyan ka mo nalilipay tagaan na ako. Inuuli na ako. Tay, sigurado malilipay ito na akong asawa yan na. Nga makakitahiya akon. Waray ko nga nihiya ka sumati nga. Mauli na ako. Nay, tay. Tay, hay ni Linlin. Nay. Ibangin ato ay trabaho, anak. May damo... Ay, di rin ako. May damo na ako. Akon to. Ay, okay mo ito. Bangin ato ay trabaho, anak. May damo dako ka problema. Yan na, Eric. Ano nga da akong problema, tay? Hilin-lin nga ni mo kuya, Randolph. Nagtitimpo ni Hera. Boro na ni mo asawa, yan na. Tay? Nay? Singa ko ninyo nga buwala iton. Singa ko ninyo. Gusto ko makastura ito na ako na asawa. Dili ko hindi makakarawat nga iyagin puhat. Dili! Hindi ka na rin. Tinawala yun. Siring ayaw. Di man siring ayaw. Ang girok ra. Laping, masaring ka nga. Ayaw. Ayaw din Randolph kayo mag-girok. Nagkikini tayo. Pero pwede nyo sa naton ni Rock. Ano bata? Direct binisingin niya iya trabaho. Baka Boy, bata na nga. hindi binadurado. Ano bata ko? Ayaw! Ayaw! Hindi ka na rin. Ay, magtinuyan na rin niya. Neri, unahan na itong gigiginid kan. Ay, sus, Maria Joseph, kay kinang pangayanig ko, nga. May barason din, nuwasa rin kayo, di na kayo mag-girok, Randolph. Ayun, lidaan mo na ito. Hello, worry piso. Gusto mo ba 25 binilani? Sa may piso ka. Agir mag-girok, Randolph, ayaw. Hindi, tagilira na ito, hindi tinuksok. Sige. Sugod niyo mo, detalye pa kung na yung gigiro ka. Sige. Agi! Mag-giro ka! Ayaw! Linlin? Kuya Randolph? Ano tarong sigun ini? Eric? Bugto ko, Umaiyak ka na nga rin magpapaabot akon, Eric. Pasaglin lang kami ni Randolph. Yan ito na akong bana. Hiya ito amay ito na akong gimbuburod yan na. Di rin ako imo, Eric. Mahal ko na si Randolph. Di rin mo hindi mapupuhat akon. Asawa ko. Di rin!
Plus, si TV na nagkasawa talaga era. Nagkabulag era. Sige na. Pasaylo. Ayun, dire pa. Sige na. Oh, Adi pa. nakuha ko na. Ano pa? Sige. Pasaylo ako. Eric, bugto ko. May asawa ka, kuya. Kaya ano ngayon mo maningin buhat? Bulag na kami nga ni Leslie. Yun kami ni Lenlin. Mapahiroya kami nga duha. Yan na klaro na imo, Eric. Salit ayon na ipirit it imo kalugaringon na akon. Katuyo man la imo. Sige na. Ano ba tayo mo desisyon, Eric? Ambot, dire pa kumaram bini. Param ka man nga bago ako ngayon nasawaan, bang hindi rin sumugot Linlin. Kanidahan, magsarit ako ay, waraya tumangduha ako nga malakat ako. Sus, kanugon. Higayot na nato nila nga duha. Dako pa naman sweldo dito sa Manila. May overtime pa. Yan buutan ito naton agaron. Yan makakatirok ka na pare. At imo gusto nga masibil ka mo ni Linlin. Sige na. Kaya malukat dahil ako yung ticket bus para ato nga duha. Sige. Uuturuhan ko yung pagsarit ito na akong nasawa. Sumati dahil ako buwas ha, kay para makatawag dahil ako kan bus. Nay, galayon ko na lang ka mo sura, Nay. Ay, sura. Sorry. Nay, ginlayon ko na lang ka mo sura ni tatay. Bangin gusto niyo nga makahigupin malagsim nga sabaw, Nay. Oy, Adi man, sige. Nay. Oy, salamat ini nga imo isda, anak. Uugod man, nanumdum ako. Kimbibiling ka ni imo, Kuya Randolph, bangin may tuyo at tuha imo. Diyos, Nay, bangin naking inom laakon. Oy, Eric, kantuan imo asawa. Bagan nato yung man at tuha imo nga imo hiya babayaan. Kay malak ka man kanu nga ta Manila. Kano? Waray gud pakalusot. Malakat ka man kano. O kanu nagsiring Manila. Imo hiya babayaan. Kay malak ka man kanu nga ta Manila. Kamakanu imo nga imo hiya babayaan kay pa imo nga imo hiya babayaan kay malakat ka man kuno hada Manila. Intagbaw ko kanina daambot kuno ray ako asiha lahad to bangin litwat. Sorry, ako asiha lahad to bangin liwat ray la makabatiha akon. Nay, Da, malakat ba ako? ada, para akon, pa man gihapon to nimo pagsarit nga para ka makatiro, kamo ka mag-asawa. Kan may daghihapon hiya trabaho. Pero para akon, hayo baya itim asawa. Bangin pala kamo nagtitimpo tapos bag-o. Bangin pala, hayo baya itim asawa. Bago pala ka mo nga nagtitimpo. Tapos babayaan mo dayon hiya. Hindi rin ganitong tama. Naobay to hai mo anak, ngay masawa. Sige, Nay. Kakaistoryahan ko iya.
Mahal? Mahal, ada ka ba di haluyo? Ani ka lang ngayon. Dili ka man nabato na akon. Mahal. Ayaw na ako pag-ulang ito na akong paglaba. Kay buwas may trabaho ako. Yung kung malakat ka, adto na. Ginandaman ko na ikaw ni mo mga bado. Dili ka man napasawaya akon. Ganito ni mo pagbalik. Ayaw na paghunahuna nga may maabtan ka pa din balay. Mauli na lang ako amon. Mahal, ayaw. Dili man ako malakat. Dili ako maupod kang bini. Gusto ko, nila ko magtatrabaho, kaupo da imo. Ngan dili ko gusto nga, mahal, magkakabulag kita. Tinuod, mahal? Oo, dili ako. Kung una kung imo na ako babayaan, Eric. Natuyo ka dayon. Kaya nga mahirarayo ko akon, mahal. Sakto na yun pagtuo. Diri man ako malakat. Nila ko asawa ko. Mahal ko gihapon ikaw. Mahal ko gihapon ikaw, Eric.